Minutsini tulliuttuni 25-ni isiginnaagassagut avataani raajarniartut akornanni assilisaapput. Taakku video-8-mik assilisaasut torrallattaasarimmata maanna isiginnaagassagut oqaasertalersuutigalugit ingerlassaagut, tassalu assilisua Ludvig Hansen maanna issiaqatigaara. Ludvig, ukioq qassit taama avataani angalavit? Imarsiortunngorninninngaanniit immaqa ukiut 15-it missaanni qaangiupput. Tassalu suliatit suuppat? Massakkut ukiuni kingullerni aalisarnermut nakkutilliisutut sulivunga. Tassalu aajuna assimi takusinnaagatsigit. Taamatut avataani sulisuulluni inuit assigiinngitsorpassuit suliaqartunik kittaattullu naammattoortarsimassavatit. Suu, amerlasoorpassuarnik inuppassuit naapinnikuuakka. Taavalu aamma sila ilaannikkut allaasassaqaluni, ilaannikkut anorersuartoq, ilaannikkut silagissorsuaq. Sila allanngorartartorujussuuvoq, soorlu uani takusinnaanngipput. Imatut anorersuanngikkaluarpoq kisianni anorlingaatsiarpoq. Assilinniarluni ilaannikkut naalliunnartassaaq taama aalatsigisoq. Ilungersunalaartorpoq assilinniarluni ilaatigut. Tassa kisianni sungiukkiartuaarsimavat ukiut ingerlanerini taamatut assigineq ilinniariartuaarsimavat, maannakkullu aallarteriarta Naalakkersuisarfianinngaanniit taanna kinaana? Tassa umiarsuup Naalanga ilaaffigisama, umiarsuup Naalanga aquttarfimmi sulerujoortoq. Taassuma suliaa suugami? Tassa suna tamaat aquttarfimmi aquppaa, taavalu allattugassat assigiinngitsut, allattugassarpassuit aamma isumagisarpai. Taavalu soorunami aquttoqarpoq aamma aajuna? Suu, uani aquttoq takusinnaavarput. Taavalu eqqaani fabrikschefi. Tassa sulisut tamakku suliaat uuma ingerlanerani aqqusaartussavagut. Maskinchefi tassani takusinnaavarput. Maskiinaqarfimmi sulerujoortoq. Tassa taassuma aamma suliai kingorna tikeqqittussaagakkit, maannakkut immaqa pingaarnerusut qanoq oqassanerpugut, tassami avataasiortut qaavani sulisut. Ilaannikkut aamma imaannaasarsimassanngeqaaq. Uani sila ajorpallaanngikkaluarpoq. Kisianni haa. Uani takusinnaavarput amoortut. Tassa amoorneq anorlingaatsiartillugu imaannaanngitsuusoq. Ingasammi qaamiut, qaavani sulisut, mianersorujussuanngikkunik ajutoorfigisinnaasarpaat ilaatigut. Tassami aajuna soorlu arpatut takugatsigu qanorsuaq qaavaniuna. Tassalu aamma makku timmissat. Tassa anorersuartumik sapilernikut immaqa qaarussaallutik. Maannakkut nangiarnartumik takusaqassaagut, umiartortuunani pikkunavippoq. Tassani assilisimavaa Tunumi umiarsuaq aalisartoq. Nalinginnaasumik aalisartoq tassani. Sungiunniagassaassaarmi. Suu, imaannaanngitsoq. Taava uku isiginnaalaariartigit tassa qaavani sulisut. Taakku sulerinerput. Tassa qaartittaangaaramik qanorsuit qaavaniittut aalajangersorpaat. Taava amoorlutik piareersarput. Malleraluaqisoq. Tassa ulluinnarni aamma unnuami taamatut qanorsuit qaqinneqartassapput soorunami. Tassa tårnik aajallallugu taamatut sulerusaartarput. Nikittaallutik. Uani takusinnaavarput qanorsuit qaqinneqalersut. Tassani qanorsuit ataatsip atorneqarput. Aa, tassa qanorsuit atorneqartartut ilaannikkut arlaqartaramik aat. Tassa ila aamma marlunnik qaloqarpoq, dobbelt tråd taaneqartarpoq. Taakku aamma takutitassarigunarpatit kingusinnerusukkut. Suu. Taava. Mianersornassaqarami. Tassa taakkua qanorsuit iggianni taasarpaat taava aalajangeqattaarlugit amoortarpaat. Takisoorsuusarami taakkutsitai. Aap. Uani takusinnaavarput aalajangeriarlugit nusuppaat. Tassa aajuku, aajuna piareersimavoq. Piareersimavoq, tittarpaat taava strobi taakkununnga atugassat. Inuit nalinginnaasumik pingasut sisamat qaavani sulisorineqartarput taamatut ammartillugu. Taava taamatut amorneq qaavani aquttuaqqap aquttarpaa. Naalakkersorlu. Qanoq iliussanersoq. Kisianni ukua amoorutit naalagaata aquttarfimminngaanniit aquppai tamaasa. Tassa malittariassaqassaarmi mianersornissaq anguniarlugu ajutoortoqannginnissaa. Suu, amerlanerpaat sungiussisimasaqigamik taamatut amoornermik imannak ajornartorsiutigivallaarnagit suliarisarpaat. Takingaatsiartorsuusimapput. Takkajaarsuupput. Takissutsit assigiinngitsuusarput qalu qanoq ittuussusaat apeqqutaallu. Angissusaallu. Timmiarpassuit tunuata tungaani. Tassa neriniartut. Suu tassa amoornerit tamaasa timmiarpassuit malersuisarput. Immaqa neriniarfigalugit aalisagaqaqinneqartarpoq. Ilanngullutik aniasut qaluninngaanniit. Aqajarusat marluk imaluunniit ataaseq. Qanoruna. Aqajaqqut marluk qaluni ataatsimik tassani takusinnaavugut. Alutornissaqaat kuinissaat isiginnaalaassavarput. Matuaat. Ammarpaa taanna kuitsivik. Taamaalilluni avataatungaani aamma asserlugu. Suu. Anorlersumik aamma illersuutaasarput taakku. Isiginnaalaariartigit sulinerat qanoq ittuusoq. Tassa pisaat assigiinngitsorpassuusarsimassapput. Suu, aalisakkat assigiinngitsut arlalippassuit qaqinneqartarput. Pingaartumik amerlanerpaani immaqa suluppaavaaqqat akuunerusartut. Tassa aamma makkua qaamasut suluppaagaaqqat. Suu. Mikisuarakasiit aajarpassuillumi aamma. Suu. Taava tassani puttallartarmata suluppaavaaqqat taava piiarneqartarput. Nå, immikkuulertaramik raajunut. Naleqqiullugu. Aajuku soorlu takusinnaavit. Suluppaagaarparpassuit. Uani qaqinneqarsimassuup ukua. Tassani eqalussuit, eqalussuarpassuit qaqinneqarsimapput. Qaqinneqarput. Immaqa 20 missaani ataatsip. Eqalussuarnik ataatsip. Tassa, tassalu iluatigineqaratik. Tassa ingiinnarneqartarput eqalussuit. Nunatsinni tunisaannginnami aamma taama. Soorlu uumasoq. Uani takusinnaavagut ilai uumallutik ingerlaqqipput. Maasuli. Tassami uumariartuassappat. Taama qaqinneqartartut ilagivaat nataarnat, nataarnarujussuit ilaanni qaqinneqartarput. Aajuna. Uani takusinnaavarsi immaqa 2,5 meter, 2,5 meter missaani. Taavalu uani tassa aalisakkat assigiinngitsut naqqarmiut aamma tassa eqqagassat. Sorpassuupput kamillartartumik pisortakkut eqalussuit nuliakasiit nataarnaaqqat. Qalerallit. Kanassat. Kanassanut allaat. Taava aalisagaaqqat assigiinngitsorpassuit. Suu. Kisianni apeqqutaasarpoq ilaannikkut taamaattoqanngilluinnartarpoq ilaannikkulli alisagaarpassuit qaqinneqartarlutik. Assigiinngitsorujussuuvoq. Ilaatigut eqqumiivissut. Tassa tamakku toosefiskinik taaneqartartut assigiinngitsut marluk. Itissoormiut. Taakku aamma aalisakkat aallakaatitaanni takutittarnikuugatta tassa qulleqarput Itissoorsuarmi piniutiminnik. Taanna tassa qaavani takisooq aajuna ersippoq. Qernertorsuupput. Aqitsikujuusaannarsuullutik. Taakkua qaqutiguulaarput. Uani aamma takusinnaavarput ujararujussuaq qaqinneqarsimasoq. Kiakka. Soorujussuaq qujanartumilli qalorsuarnik aseruisimanani. Aamma akkiussimagami immaqa ninngunersaanni. Nakkartippat. Jaa. Uani takusinnaavagut qalorsuit marluk atorlugit ningitsisut, tassami aalisarniartut. Taanna qaqutigoortoq, arlaqanngitsut kilisaatit taamaallaat taamatut aalisarsinnaapput. Atortullit. Qalorsuit marluk atorlugit atortoqarunik aatsaat. Tassa immikkut tamarmik aqajarullit taakku. Suu, tassa taakku. Uani takusinnaavagut qalorsuit marluk amoorneqartut. Soorlu imaqanngitsut, kisianni taamaakkunannga aajuku. Suu, aajukua suuppaavaartarsimagami puttapput. Aa, taamaattarput. Suu. Tassa Sulippavaaqa Itisuuminngaanniit qaqinneqarami. Ammut aallaqqinnisaq pilertartut nalunngilagut tassa puttallaannartartut, taamaattumik aamma qalut puttapput. Suu. Uani raajartaqangaatsiartoq aamma takusinnaavagut. Nå, raajat angissii misissupallappai. Taava kuineqareeraangamik akuiarneqartarput. Tamarmik peerneqassapput taakku akuusinnaasut tamaasa. Raajananngortillugu. Taava poornikkut ingerlaartarpoq immikkoortitserivimmut. Aajukualu immikkoortitseriviit. Assigiinngitsut arlalinngorlutik. Tassa angissuseq najoqqutaraluni. Taava Japanimukartut Japanimiortaat ajortumik piiartarpai. Kemikaliakkooriartillu poortuivimmik ingerlasarlutik. Tassa aajuku taakku Japaniliartussat poortorneqarput. Suu. Japanimiunut tassa ilaaqateqartarpusi? Suu, arlallit marluk ataaserluunniit ilaasarput. Taakkuninnga misissuisussat. Uani Japan raajat lastimiliorneqarsimasut poortoreerlutik tassa tuneriaannanngorlutik. Japanimiut atsiornikuullutik. Suu. Aajukua raajat uusut igarsuarmi uunneqarnikut. Taava aamma ajortuiarneqartarput, ajortortaa piiarlugu. Taava qerititsivissuarmi, qeritsivimmut ingerlaartarput. Poortorneqartarlutillu. Tassa tamakku raajakarsit nalunngisagut. Suu. Uuriikkat. Tassa avammut tunisassiarineqartarput aamma taakku. Taava nakkareeraangata ammut, tassa lastimut taava takanani torersaqqissaarlugu iliorneqarpoq. Taakku plastikpuusinik angisuunik ikiorarneqarsuuppat? Tassa industriraajanik taaneqartartut, nunamut suliffissuarmut tunineqartarput taakku. Fabrikkini suliassanngorlugit. Sverige suliarineqanngitsut poortuinnakkit. Taava aamma lastimut ilineqartarput iluarsartuuteqqissaarlugit. Tunisassiarineqartut fabrikschefip aquttarpai uannut takusinnaavarput naatsorsuusoq. Tassa trawlerit assigiinngitsorpassuit ikiffigisarpasi? Suu, assigiinngitsorpassuusarput. Maannakkut isiginnaalaartuutit taakku Japanimiut sulisut. Tassa tunisassiarineqartut tamarluinnaasa pitsaassusaa misissortarpai. Ajortut allattorlugit. Qimaassusaat tamaasa misissoqqissaartarput. Tassani illit suna suliarinerpat? Tassani angissutsit misissorpakka. Qaqitanik qanoq amerlatiginersoq kiilumut. Takusinnaasaratsigu tassani qanoq angissutsit angissuseq. Taava trawleri alla. Ilaatigut nunatsinniikkunnaarnikuupput tunineqartartullu allat ilanngullugit soorunami assilisimagutit. Taava aamma qaavani sulisut suliassaasut pingaarnerpaat ilagaat aamma qalorsualerineq. Uani takusinnaasarput. Sungiussilluarsimallutik qalorsuit suliarisarput. Illit tassani aamma tassa nakkutilliinermut tunngatillugu suliaqarputit. Suu, qanoq ningartaqqortutiginersoq misissorpakka uani. Taavalu aamma fabrikki unillatsiarnermi tamarmi saleqqissaarneqartarpoq. Spulerlugulu taavalu højtrykspulerlugu. Tamassa aamma qaavani sulipput. Tassa qalorsuit taartissamaataat annertoorujussuit nassarneqartarput taavalu aamma qaavani suliarineqartarlutik illuakaatiterneqarlutik iluarsartuunneqarlutillu. Taakku sumiuna assilisaasut? Tassa avannaani sikusiorluta ingerlaartut aalisarfissamukarluta. Sikusiornissamut aamma tamakku umiarsuit piareersagaasimassapput taava? Suu, tassa umiarsuutimi taava sikusiornissamut naleqquttunngorsagaanikuupput Kalaallit Nunatsinni. Taava tassa naalakkersuisarfianut ingerlariaratta tamakku isiginnaalaagassagut taanna sunaana? Tassa raadari. Taavalu aajuna itissusersiut Ekolod. Uani aamma takusinnaavagut aalisakkat immaqa naqqata qulaatuinnguaniittut. Tassa arajaasinnaapput aamma. Qaqortut uku tungujortup nalaani qulaatungaani. Suu. Taavalu immaqa naqqata allanngorarnera. Uani takusinnaavarput computeri immaqa naqqanik titartaaffigineqartartoq. Taavalu ukua nalunaarasuarnermut atortut satellitsikkut taavalu aamma raatiukkut. Uani motorersuaq takuneqarsinnaavoq tassa maskinrummimi. Aajukualu atortorissaarutit assigiinngitsorpassuit maskinrummimi. Qanoruna aasiit ingerlaqqippugut? Tassa tassani amoorput aasiit anorligaatsiartut. Nalinginnaasuunngilaq taamatut amoorneq. Uani pikkunangaatsiarpoq. Isigia Panunngioq. Ukioq qassit kiliutaguippit? Kalaallit Nunaanni. Aa. Ukioq 15. Ila. 15. Suu. Aamma. Tassa Japanimiut angalaqatigisartakkasi takutereeratsigit, maannakkut oqaatsit allat tunngavilerami. Tassa russinut ilaalluta, Canadaminngaanniit filmskabip tungaanut ingerlaarluta. Russinut ilaalluta assut. Umiarsuaq taanna pisoqarpasinnerungaarami. Manngertorneqangaatsiarpoq aajuna atia. Aamma imaallaat eqqumiilaartumik umiarsuarmik ilaaffeqarpoq. Aamma atortui maani kalaallinit takornartaalluinnartut. Aalisarnermut atortui pitsaavallaanngillat. Taava umiarsuup atortui. Falasuat. Aajuku qaavani sulisut aalisartut qaqitsisimallutik. Kisianni atortorissaarpallaanngitsut takuneqarsinnaapput. Assaannarsortorujussuupput suliaminnik. Makkua atortorissaarutit atorpallaanngillat. Paasiuminaatilaartarsimassavissi? Suu, kisianni nuannerpoq. Kammalaatitaarivani. Aajuku sakkutuut imarsiortut Grøndaliminngaanneersut aalisarnermut nakutilliisut aamma. Taakkua ikigaangata suleqatigisarpagut. Soorlu suut tunnganerusut sammisarpisigit? Tassani pappiliat misissorneqartarput taavalu pisai lastimiittut uuttortarneqartartut qanoq annertutiginersut. Tassami aamma angissutinik soorlu aalajangersimasunut tunngassuteqartut aamma nakkutigisaraat. Suu, taamaattoqarsinnaavoq. Uani tassa sulereerlutik soraartut 6 tiimiukkajunnerusarput sulisarnerat. Nerileqaat. Suu, tassani soraaraangamik, soraaraangat nerisarpugut. Uani takusinnaavarput appaliorsimasoq. Amerunarluinnaq. Akunneri arfinillit sulisinnaarlutik taava akunneri arfinillit sinittarlutik. Suu, taamatut ingerlaartoq. Taava sunngiffimmi aliikkutatuarsuaraarput immaqa video. Fjernsyni. Qasusimavoq. Ingakkaluaq qiioq. Aliikkutassaqartarpoq kisianni sinneri. Assigiinngitsorpassuarnik aliikkutassaqartarpoq. Taanna suliffittut allatulli ippoq. Qasuersaarfeqartarpoq taavalu aamma ulapiffiusarluni. Taavalu tullinnguuttarpoq, ilaquttat takoqqinnissaat qilanaarnarsarluni.